Kardom Karbi Anglong arat. Pini neli labangso alam arjansu kabonda pon along, mate bang phli pho bak do karju penang an arni pen aphisi vangrong lo diya chohanglo. Lasi neliphan akarju lapuson helo. Kechokche kelele nanglitum le pakeng ponnon. Non dobom Karbi Anglong Autonomous Council a CEM lapen opposition angbong kangtangnei pulo tangte non pini penap APHLC asongjapo akehai J I Kathar, alanglitum banghini angbong pen nangli ning kethe ma nangli kamatha ateng pulo tangte, komat pen asongjapo pensi la banghini angbong pen labangso ilitum hongbidhan along ketokpi ang kedokok pen, mate Hemprek kangthim, mate Article 244A, komatsi ilitum aphan kevanji ning kachethe nangli kamatha ateng than pontha pu, akehai neli amen pupelo, bang kethom phli bak dolo. Lasi neli sitame kamunthi kamatha an mas neli sitame than pon thekthedetlo, lapen non sitame neli klardak than pon thekthe, la di neli ahin pen diya chohang ponlo. Athe ilitum labangso cha district chelonglok pen pini arni an sitame ilitum thekdamlong, chechardun an, neli kachinidun an ke lasonlo. Ba ilitum kadokave sitame thekdaklo. Songjapo songjapi, khei nokbepo khei nokbepi, Karbi akhei aphan karjap piji pura mang kaheman, mate Karbi akhei along, mate songjapo nokbepo ne karjap pen labangso ilitum aser anglong, mate ilitum Karbi akhei aphan phurkimo along seradak pen ketok longjirji aphan pu kachesong nokbepo nokbepi dopiklo. Pini labangso apirthe pen che-osi, che-o nangsi, viphik pran mui damnang pen, pini cha chomrong me chomrongso arnam arni plangdam pen, pini ilitum amei tin athai tin along sitame ser milur ser methek mate beng arme pensi ilitum chekimo ponbom, ningduk meme alam. Lason thakthaksi non kedobom alanglitum songjapo banghini aphan sitame neli, lapupu aphan sitame neli ro dam ingtungte, sorsa dam ingtungte, komatsi labangso ahemprek kangthim ilitum aphan vanpiji ma pu abang neli klardak than thekthedet tahai. Lasi labangke ilitum kamathadun nangji, kamunthidun nangji abangke neli kachini ateng pulo tangte, kedamtang ilitum Karbi akhei atum ning isi ave. Komatne ahokpet akamatha dokok tahailo halabangso ahut pen pini an sitame. Ta ilitum akeng kachartheng mate ilitum akeng kachesandun lapuson do. Athe neli nokbepo pen mate neli songjapo pensi labangso seradak pen ketok longjir phurkimo along padonang pu kamatha anuttin sitame dokok pen ajok, komatne ahokpet akeklem along pusitame labangso aphi pen kachevungdun lapuson do neli kachini ateng pulo tangte. Lasi la-an ajak ta keding, ilitum Karbi akhei achersovet angbong pen sitame achimi pen a-ok kachobhak pu neli kai sitame ningjever abangke lasonlo. Pini chechardam thekdamlong, kedamtang abangke ilitum ove kimi atum chesongdun longledetlo. Sitame arnisi het jong kedam, labangso ko-an ahok ne ahok he ne pen keklemdam ko-an aklong lelo ma lele ma, ilitum chinine pin pen, munthidunde pin pen, hong pen ilitum kaningjedun labangso labang dispute, ilitum ke Assam aso penak, Assam asor le state nangkipi, Assam state asor le itum aphan labangso separate state mate ilitum akang, hemprek nangkepiji kali puke kadokave Karbi Sangkur Pho sitame chinilo. Tebon seta ilitum ke Assam sorkar aso ajok pini ilitum Assam a Chief Minister pen kachingki kachingvai ahokpet kedamtang apor sitame lapuson avelang pusi ilitum hadak arni sitame lam longponlo arlo kedun atum anke. Sitame labangso arni sitame ningduk meme alam abangke neli song hamphang mate amonit jongdamdelo. Halabangso ahut sitame ahemprek vanthudet ra kachingkidam chokdamthudet dana longthu loklak ma alangli amu ka leadership pen labangso Karbi Anglong apharman phurkimo along seradak pen tokpithu longjirna pu kaphere atum, hemprek longthu loklak na pu kaphere atum sitame do pusi neli mathadam. Lasi kedamtang apor sitame lason bon pusi neli kamathadam. Neli chokdamde ledamdedet tahai. Labangso kachopakeng abang ilitum platform chiri lonang. Neli sitame chokle mun-edet tahai. Lasi non ta ko-an ahokji ma ahok he ma pu abangke ilitum pini kechengsi lang halabangso along sitame Ilitum Karbi atum ke khei ning isi ave, thin isi ave, labangso hemprek akar-i vek kali, alanglitum ning isi, thin isi ave, labangso hemprek pidet seta haladak ron mai si dothukokji bon pu bang kematha do. Lapusi kedamtang apor sitame la-an ajak keding-ik bon pusi neli mathadam. Rong arat aphan, rong aso atum aphan keduk kelak mate heme jangre tekok tiki selok kangthong, pranmui pini kachesong atovar kedam pusitame neli si paphrang poho pu-an, alanglitum kejapon atum, songjapo atum pu-an si abrain kevaslo. Lasi non pini arni sitame ilitum theklong, neli song hamphang pudamde, pini sitame lasonlo. Abrain vasphak vasphak dolo. Kethek kere kedopik atum, kethek kere kaporhe, education, educated atum, labangso non dobom aruling asorkar along achar pen ilitum kapasimudun, jakong kedo atum aphan ilitum jakong kapaveji aphan keklemdun, jakong kedo atum along kadokave chethongdun rut pen ilitum klemdamdun te pi cheplangji. Jakong horang chipidun pen ilitum keklem kedam along pen arlo kachingki kachethan pen jongsi nanglitum kethek kere atum alam ta nang-arjujedet pulo tangte halabangso apor ahut le nanglitum kaprek kaprek asai angdeng lam ningjeji an ba kaprek tovar kedamji aphan ta cheharjak asonte pusi pu neli mathadam. Seta kethek kere set atum sitame ilitum jakong kedo atum aphan ta ilitum jakong pebopdun asai si klem ronglo pini ke. Lasi kedamtang apor sitame lason bon pusi neli munthi mathadam, neli kamatha jakong det abangke neli ke arta ave, atumi het si kajotmo oso apotsi. The neli ta ese rong asar pu hisap pen neli kachini kangtung, neliphan akarju atum aphan sitame choro parpiklo. Amuk a-leadership pensi labangso ilitum akar-i ahemprek Article 244A amuk leadership pensi vanpo pu neli jongdamdak. Nanglitum akarju pen than ajakong neli un-edetlo. Sitame neli kachini ateng pulo tangte la-an ajak keding sitame ilitum asorkar mate ilitum aruling kedobom ASDC ahut sitame jakong dopik, jakong thepik ahutlo sitame kachini ateng pute alanglitum keklem kedam kemang kiru along, kiru kemang along sitame lason akeng kesandun dokok bon neli matha ateng. Neli songjapo, neli nokbepo, neli nokbepi, neli leadership pensi labangso seradak ketok along jirji phurkimo along padonang pu kamatha anuttin sitame do labang kechok. Chorolo. Tebon sita ahokpet asai keklem, ining isi thin isi kethek kere atum ning isi do pen, kengkam chejor rapet pen, kedung, keduk kesung keboi chingtang rapet pen, acher sover akhei pen achimi ok chobahak hera, bidi sore chipidun pen kevangjilang ove ove. Karbi akhei atum non kevirlo pu, khei moyorbung alanglitum KSA atum sitame ruphli pho do nangkok ta. Ilitum ani kachepathe ajok pusi neli mathadam ingtung. Neli labangso KSA heno-o, labangso KSA me-o pudamde. Sita isivet le do pu asonte mesenji apotlo. Lapen rong asar atum sitame lasonlo, pini hini nangmandet asonlo. Lasi lapuson song hamphang ilitum chobahak bom pulo tangte ilitum akiru akemang ke neli plengpledetji pusi neli mathadam. Lasi kadokave akarju nanglitum akarju apot sitame la-ansi than paklar pon thekchotlo. Chokche lele do-an ke neliphan pakengpo pusi. Neli channel jongsi nanglitum akimi lang, ba nanglitum jongsi kelangbom channel atum, subscriber tang atum aphan ta choro parpiklo, suri suri akachoro. Lapen ke akimi do nanglitum neli channel chepakeng-i longvoi, chepakengvoi nang pu nanglitum kamatha do pulo tangte subscribe iktha. Lapen share iktha, like, comment pi iktha. Kardom.